الكل يقول أنه مؤمن. ХӀора а ша муъмин ву олу. Делахь цхьаболнаш لا يصلي, ламазаш деш ца хуьлу уьш. Мархи бутт тӀекхаьччу хенахь марха кхобуш ца хуьлу уьш. ولا يأتي الجمع والجماعات, жамаӀат маьждигашка а ца оьху уьш. Рузбане ца богӀу уьш. ولا يهتم بأمر المؤمنين, бусалбачу нахана царна тӀехь хӀоттаделлачу хӀуманна царна цхьа а сагатдеш вац иза. Царна чу са диллина вац иза. Бусалбачу нахана доӀанаш деш вац иза. Бала бац цунна бусалба дине, бусалбачу нахе мел баккхий баланаш барах, бала боцуш хила волуш волниг. يتكلم بأفشح الكلام, къамел ирча долуш, меттаза къамел долуш, يغتاب هذا, оцу цхьана нахана гӀийбаташ до цо, ويسب هذا, иштта цхьаболчарна луьйш хуьлу иза, ويبهتن هذا, цхьаболчарна тӀехь харц цӀераш кхухкуш хуьлу иза. لا يغض بصره عن الحرام. АллахӀ Дала хьарам дина-кх суна хӀо хьарам долуш долчу хӀумане хьажар аьлла, шен бӀаьрса лардеш вац иза. ولا يجتنب الكبائر. Со кхоьллина волуш волу сан Дала суна дихкинарг, суна хьарам динарг аьлла, хьарам белхашах юхаволуш вац иза. فليس هذا بمؤمن حقا. Баккъала ийман диллинарг вац шуна иштта верг. Баккъала ийман диллина вац шуна иза. لأنه ليس على طريق الحق المبين. Нийсачу, билгал болчу некъа тӀехь вац иза, иштта некъ бара иза, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьабеана хила болуш болу некъ бара иза.